Hello friends, moi la channel to welcome back kuri di ase. Aji bi kunuba notun sai ase koile to moi la channel ke subscribe kurina paribi. Ena la job updates aru important notification tu loina ahi thakibole ase. Etu nisna aji tu ekdam important notification ekta dina ase. Etu ki la department pra di ase koile tu Directorate of Fire and Emergency Service Nagaland Kohima town pra etu ekta advertisement dina ase. Ami khan rukhi rakhise ena la opportunity olabo koina etu nisna aji tu olai na ase. Etu ki la opor te etu advertisement dina ase koina etu bhal pra details pra etu janibole ami khan etu video last tak sai thakibi koina etu bi request kuri di ase. Ami khan yate dikhibo, yate already koi di ase, etu kun kun etu apply kuribo paribo koile tu Naga indigenous inhabitants of Nagaland, yate Nagaland te thaka Naga manu khan yate apply kuribo paribo koi ase. Etu Fire and Emergency Service etu lage. Driver constable etu ke seven post ena olai na ase, aru firefighter etu la 20 post ena olai na ase. Aru kun kun etu apply kuribo paribo koina etu details pra kobo. Qualification aru age bi dina ase, apni kiman class purina thakibo lage aru etu age limit kiman hobo lage koina ase. To number one te etu driver nimite apply kuribo koile tu, driver constable etu lage apply kuribo koile tu apni class 8 pass hobo lage koi ase, aru valid etu light aru heavy driving license thakibo lage etu koi ase, aru sal koile tu minimum 21 years hobo lage aru maximum tu 38 years etu koi ase. Aru next dina ase etu firefighter, etu la bi class 8 pass hoise koile tu etu ke apply kuribo paribo, aru minimum tu 21 years koi ase, aru maximum etu la bi 38 years ena dina ase. Aru next di ase etu candidates etu kun kun apply kuribole ase, apni khan driver ke apply kurise koile tu etu ke apply kuribo paribo, aru firefighter ke apply kurise koile tu etu ke apply kuribo paribo. Apni khan duita tinta etu ke tu apply kuribole naparibo ena koi ase. Aru etu ke kun kun apply kuribole naparibo koile tu alag alag etu criteria dina ase. Tahan pra koina ase, apni khan kile disqualified hobo koile tu apni khan etu bhal pra nadikhi nohoile, bhal pra nahuni nohoile, theng bhal thaka nai, hat bhal thaka nai, etu khan pura ena problem thakise, etu khan problem thakise koile tu ki hoile bi etu medical defect khan thakise koile tu apni khan etu tu disqualified hobo. Aru tahan pra bi ki ki etu test thakibole ase koile tu medical test thakibo, physical test thakibo, written aru oral test, etu khan pura thakibole ase. Etu khan ke qualify hoise koile tu next test te jabole paribo. Aru etu document submit kura time te bi incomplete document submit kuri ase koile tu disqualified hobo. Aru prescribe etu application form tahan pra dia la etu form etu chola nai koile tu etu bi reject hobo. Etu la form te tu moi piche te koi dibo kote pabole ase koina. Aru examination fee of rupees 300 etu bi koina ase. Aru document submit kura time te attach kura nai koile tu etu bi reject hobo. Aru already koi dise age te bi apply kurise koile tu ekta post te apply kuribo paribo. Next te dina ase, to kun kun etu ke apply kuribole ase, etu la prescribe format, etu la application format tu tahan pra etu tahan la website te dina ase. Etu la website tu moi comment section te pin kuri dibo. Etu link te click kurise koile tu etu la further details la bi pai jabo, aru tahan pra form kina di ase koina etu bi apni khan dikhibole paribo. Tate pra download kurina ki ki fill up kuribi koi ase, ki mangi ase, etu bhal pra etu tahan pra koa hisab te etu fill up kuri lobi. Moi koa nisna etu la link tu moi description te dali dibo, aru comment section te bi pin kuri dibo. Apni khan kun kun apply kuribole ase etu ke sabole naparibi. Aru apni khan etu la application etu likha time te, etu submit kura time te kun ke address kuribo lage koile tu, To Inspector General, Directorate of Fire and Emergency Service, Nagaland, Kohima, ena dina ase. Etu bhal pra etu address kurina etu submit kuribi. Apni khan etu bhal pra etu address kurina koile tu etu miss out hobole ase. Aru tahan pra koina ase etu ke submit kura time te ki ki documents lagibo koile tu tahan pra bhal pra etu mention kurina ase. Etu sabi, first te koi ase Naga Indigenous Inhabitants Certificate and ST Certificate. Next te tu birth certificate lagibo koi ase. Etu piche te PRC, etu piche te employment registration card, aru next te educational documents from class 8 ena koina ase for the post of driver and firefighter constable, aru valid light aru heavy driving license thakibo lage koi ase. Aru apni khan la charta etu passport lagibo koi ase. Etu ekdam purana wala na tu nadibi, olop recently loa la etu dibi koi ase. Aru next te self attestation etu certificate koi ase, age te koa nisna ki documents submit kori ase, etu tu pura apni khan nijor para etu sign koribo lagibo. Backward tribe certificate bi lagibo koi ase, etu backward tribe khan nimite, aro NOC lagibo, kun kun yate apni khan government service te thakise koile etu, aro examination fee tu rupees 300 age te koa nisna etu koi ase. To ki documents mangi ase, etu bhal para arrange kuribi, etu mention kura la ekta bi thaka nai koile tu apni khan la application tu reject hobole ase. To koa nisna bhal para arrange kurina age te koa la address te etu submit kuribo paribo koina etu koi di ase. Aro etu la last date of submissions of application tu tahan para fix kurina ase 24 February 2025 till 2 PM ena dina ase. Etu piche te apni khan yate submit kurise koile tu reject hobole ase. Etu para bhal para etu arrange kurina bhal para etu date and time na pongcha age te etu submit kuri dibi. Aro tahan para koina ase etu la admit card collect kuribole aro etu la test kita thakibole ase koina tu tahan para local newspaper te etu tahan para di dibo koi ase. To kun kun etu apply kurina ase, apply kuribole ase, apni khan apply kurina etu rukhi thakibi. Tahan para etu publish kurise koile tu moi la channel te bi etu update kuri dibole ase. Etu para kun kun apply kuribole ase, moi la channel ke subscribe kurina stay tuned thakibi. Etu hisab te apni khan etu la information tu kita admit card pabo aro kita etu recruitment test tu thakibole ase koina etu details tu notification tu pai jabole ase. Last te apni khan screen te dikhibo etu application form tu ena thakibo, application format tu ena thakibo. Apni khan ena thaka nai koile tu etu tu fake hobo, etu para etu bhal para sabi. Tahan para koi ase apni khan la etu opor te passport etu fix kuribo lagibo, aro apni khan la naam likhibo lagibo, ki la post te apply kurina ase koina etu bi, aro educational qualification, identification marks, aro etu la alag alag contact number, date of birth, etu pura koina ase. Aro specially etu tahan para koi ase apni khan documents arrange kura time te ete tahan para mention kura nisna etu hisab te mention kuribi koi ase. Apni khan olta polta etu documents tu etu arrange kurise koile tu etu bi ekta problem hobole ase. Etu para tahan para ki number te kuntu wala first te dibi, kuntu wala second ke dibi, kuntu wala third te dibi, etu mention kurina ase. Etu hisab te bhal para etu arrange kurina etu submit kurile bi age te koi dia nisna kun kun etu ke apply kuribole ase, etu la form tu tahan para office te para etu alag alag ena nidibo. Etu la form tu apni khan etu website te para etu download kuribo paribo koina etu koi di ase. Etu para kun kun etu apply kuribole ase, etu la website tu moi comment section te pin kuri di ase, tate jaina click kurina further details bi yate screen te bhal para thaka nai, aro moi koa time te bhal para etu huna nai, bhal para clear thaka nai koile tu etu link te para etu check out kuribo pare koina etu janai di ase. To aji nimite tu moi la job updates imane hobole ase. Next episode te etu log kuribo. Etu post office la bi olai na ase aro alag alag important training bi olai na ase. Etu para aji tu etu ke mix kurina aha kali la episode te moi alag job opportunities ola tu etu hisab te moi update kuri dim. To hodai nisna moi la video khushi paise koile tu likes kuribi, comments kuribi, aro share kuri thaka nisna aji bi share kura bi naparibi koina etu bi ekta request kuri di ase.